Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sakkatvā mahārājā sabbe hoti samāgamo, tānaṃ māleti saṅghāti nāsaṃ bhikkhusaṅgamo. Sabbe yeva samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā saddamansatā, saddamaṃ paññāya seyyo hoti na pāpiyo. Ye nivesanattha tusitattho tiriyaṃpi, ye uppādisatiṃsā dhammo na ye uppādisano, havessampi bhave tiyāti. Nabhañca duye paṭhaviṃ ca duye vāyaṃ samuddaṃ sattā hu duye. Tato ve duyatayaṃ vadayati satiṃsā dhammo asatiṃsa rājā. Arahaṃ pahīnāseyyaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ dulabhaṃ saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paramampi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvālukaggaṅgā anantaṇṇibbutajinaṃ tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Arahaṃ pahīnāseyyaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ adulabhaṃ saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paramampi jinaṃ. Jinamani-yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jinamani-yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jinamani-yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ဆယ့်နှစ်ခု ဂုဏ်နဲ့ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တို့ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တို့ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်ခြင်းကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကုသရမုဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Vijjācaraṇasampanno ဝိဇ္ဇာသုံးပါး ဝိဇ္ဇာရှစ်ပါး စရဏ 15 ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Sugato ကောင်းသောစကားကိုသာ ဆိုတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Lokavidū သတ္တလောက သင်္ခါရလောက ဩကာသလောကတည်းဟူသော လောက ယောက်ျားတို့အား အတုမရှိ ယဉ်ကျေးအောင် ဆုံးမတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Satthā devamanussānaṃ ဘုရင်ကြီးသော လူယောက်ျား နတ်ယောက်ျား တိရစ္ဆာန်ယောက်ျားတို့အား အတုမရှိ ယဉ်ကျေးအောင် ဆုံးမတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Satthā လောကတစ်ခုလုံး၏ ပူဇော်ဦးခတ်ရာ ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Buddho သစ္စာလေးပါး မြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တော်ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံသိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Bhagavā ဘုန်းတော်ခြောက်စုံ တန်ခိုးတော်ကုန်းနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ကြပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား၊ မြတ်စွာဘုရား၊ မြတ်စွာဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sakkatvā mahārājaṃ sabbehi hotisamāgamo, dānaṃ bāleti saṅghāti na sambhipūsaṅgamo. Sabbeheva samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā saddamansatā, saddamaññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayante vīrassa raṭṭhā tusitattho siriyampi jayaṃ patiṭṭhāsi dhammo na jayaṃ uppattidāno havesāmi bhūyati. Nābhasā dvīpe paṭhaviṃ ca dvīpe pāyāsaṃ samuddassā sadāhu dvīpe. Tato ve dvīpattayaṃ vadayati saddhiṃ dhammo ācariṃ rājā. Arahaṃ pahīnāseyyaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ dullaṃ saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paramāpi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā mahaṃ. Appakāmalokhaṃ anantaṇṇibbutājinaṃ tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Arahaṃ pahīnāseyyaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ adullaṃ saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paramāpi jinaṃ. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ gharaṃ gharaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanaṃ gharaṃ gharaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanaṃ gharaṃ gharaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်စုံတို့ကိုလည်း ပြည့်စုံတော်မူသော စွာဘုရား၊ arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ arahato ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တို့ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တို့ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်ခြင်းကို ခံတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားအကို ဆရာမ ကုသရမုဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ vijjā saraṇasampanno ဝိဇ္ဇာသုံးပါး ဝိဇ္ဇာရှစ်ပါး စရဏ 15 ပါး၌ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ sugutto ကောင်းသောစကားကိုသာ ဆိုတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ lokavidū သတ္တလောက သင်္ခါရလောက ဩဃာသလောကတည်းဟူသော လောကသုံးပါးကို သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ anuttaro purisadammasārathi မယဉ်ကျေးသော လူယောက်ျား နတ်ယောက်ျား တိရစ္ဆာန်ယောက်ျားတို့အား အလိုမရှိ ယဉ်ကျေးအောင် ဆုံးမတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ satthā devamanussānaṃ မယဉ်ကျေးသော လူယောက်ျား နတ်ယောက်ျား တိရစ္ဆာန်ယောက်ျားတို့အား အလိုမရှိ ယဉ်ကျေးအောင် ဆုံးမတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ သတ္တလောကတစ်ခုလုံး၏ ပူဇော်ဦးခတ်ရာ ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ buddho သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမ ကုသရမုဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ bhagavā ဘုန်းတော်ချောင်းစုံ တန်ခိုးတော်ကုန်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ကြပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား၊ မြတ်စွာဘုရား၊ မြတ်စွာဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sakkeviva mahārājā sabbe hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghāti na sambhipūsaṅgamo. Sabbeheva samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā saddamasaṭṭhā, saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayyanti ve rājarathā tusitā siriyampi jaya uppatti, satiṃsa dhammo na jaya uppatti, sā no bhavissanti bhave jayāti. Nābhasā duye paṭhaviṃ ca duye, vāyaṃ samuddassā sadāhu duye. Tato ve duyeṭṭhayaṃ vadati, satiṃsa dhammo asatiṃsa rājā. Arahaṃ pahīnāseyyaṃ sugataṃ amitaṃ vihañca lalitaṃ dūraṃ. Saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaparamāpi jinaṃ. Samudde aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, Pañcasaraṇagattāni namāmīti yathāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbudā sinā, tirthaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Arahaṃ bahiddhānaṃ jayaṃ sukhataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ vibhūtamanaramakhaṃ sukhataṃ saraṇaṃ namāmi jinaṃ. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ gharaṃ gharaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ gharaṃ gharaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ gharaṃ gharaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ဆူ နဂုဏ်တို့ ဂုဏ်နဲ့ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တို့ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တို့ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်အလှူကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားအကို ဆရာမဂ် သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Vijjācaraṇasampanno ဝိဇ္ဇာသုံးပါး ဝိဇ္ဇာရှစ်ပါး စရဏ 15 ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Sugata ကောင်းသောစကားကိုသာ ဆိုတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Lokavidū သတ္တလောကသင်္ခါရ လောကဩဃသလောကတည်းဟူသော လောကသုံးပါးကို သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Anuttaro purisadammasārathi မယဉ်ကျေးသော လူယောက်ျား နတ်ယောက်ျား တိရစ္ဆာန်ယောက်ျားတို့အား အလိုမရှိ ယဉ်ကျေးအောင် ဆုံးမတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Satthā devamanussānaṃ မယဉ်ကျေးသော လူယောက်ျား နတ်ယောက်ျား တိရစ္ဆာန်ယောက်ျားတို့အား အလိုမရှိ ယဉ်ကျေးအောင် ဆုံးမတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ သတ္တလောကတစ်ခုလုံး၏ ပူဇော်ဦးခတ်ရာ ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Buddho သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမဂ် သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Bhagavā ဘုန်းတော် ခြောက်စုံ တန်ခိုးတော် ဂုဏ်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ကြပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား၊ မြတ်စွာဘုရား၊ မြတ်စွာဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dakkhindeva mahārājā sabbe honti samāgamo, dānaṃ bāleti saṅghāti nāsambhi bhūtaṅgamo. Sabbe yeva samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā saṅghavantattā saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Seyyathī viruḷhasaraṭṭhā tusitā turiyaṃpi seyyo pāti sariṃsu dhammo na seyyo paṭicchāno bhavissāmi bhave tayāti. Nābhasā turiye paṭhaviṃ esa turiye vāyaṃ samuddassā saddhāhu turiye. Tato ve turiyatthayaṃ vadayāti sariṃsu dhammo asariṃsu rājā. Arahaṃ pahīnāseyyaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ dullaṃ saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paramāpi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasahassaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvadukkhagehaṃ anantaṇṇibbūtājinaṃ tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Arahaṃ pahīnāseyyaṃ sugataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ adullaṃ saraṇaṃ dibbūpasamarāmakaṃ sugataṃ saraṇaṃ paramāpi jinaṃ. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်ဆယ့်နှစ်ခုနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တော်ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တော်ဖြင့်ပင် ကြံစည်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအားလုံးတို့၏ ပူဇော်ခြင်းကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကုသရမုဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင်ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Vijjācaraṇasampanno ဝိဇ္ဇာသုံးပါး ဝိဇ္ဇာရှစ်ပါး စရဏ 15 ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Sugado ကောင်းသောစကားကိုသာ ဆိုတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Lokavidū သတ္တ လောကသင်္ခါရ လောကဩဃသ လောကတည်းဟူသော လောကသုံးပါးကို သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Anuttaro purisadammasārathi မယဉ်ကျေးသော လူယောက်ျား နတ်ယောက်ျား တိရစ္ဆာန်ယောက်ျားတို့ အလိုမရှိ ယဉ်ကျေးအောင် ဆုံးမတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Satthā devamanussānaṃ မယဉ်ကျေးသော လူယောက်ျား နတ်ယောက်ျား တိရစ္ဆာန်ယောက်ျားတို့ အလိုမရှိ ယဉ်ကျေးအောင် ဆုံးမတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ သတ္တလောကတစ်ခုလုံး၏ ပူဇော်ဦးခရာ ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Buddho သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကုသရမုဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Bhagavā ဘုန်းတော် ခြောက်ဆယ့်နှစ်ခုတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်စွပ်မိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့ကြပါကုန်၏ မြတ်စွာဘုရား၊ မြတ်စွာဘုရား၊ မြတ်စွာဘုရား။